Nyob zoo nawb, coj nej peb rov qab mus saib ib dej ib zaug ntxiv na cov phooj ywg na. Peb nej pom tias dej loj npaum cas na, mus ntawm no mus na. Cov phooj ywg na, nej saib dej na, dej loj nkaus li no ntag na. Loj tshaj plaws tiag lauj, loj tiag tiag lauj. Tag kis no kuv hais rau nej tias yuav rov qab coj nej peb saib dej no, nej saib na, dej loj npaum no na, thooj txwm li na. Nej ntsia os, tag kis no mas me xwb na, tam sim no mas loj tshaj qhov no ntau, loj tshaj tag kis no ntau na. Kuv coj peb mus saib qhov uas txhua hnub peb saib saib na, qhov no mas tam sim no mas nyab loj tshaj plaws na, kuv cov liaj nyab tag li na. Zoo na, nej saib seb ne, tus dej no twm puag no los mus na, nyab tag li na. Ob tug ntawd mus dab tsi thiab? Neb mus dab tsi na? Yog dej nyab kuv cov liaj tas lawm, kuv coj lawv mus saib liaj. Neb mus dab tsi? Neb yog yog li os. Pub dhau tsis yog ne. Neeg tod, neeg nyob tod, neeg nyob tom npam me yas tod saib puas pom. Neeg ua zais tod. Peb taug kev saib dej, ntu no mas loj tiag tiag li os. Phooj ywg na, peb saib li no na, nej saib na, puag pem muaj ib tug dej hauv tsua mas rau qhov tias yuav tau tsheb mas thiaj mus txog tus dej puag pem, cov phooj ywg. Tus dej qhov muaj ntsis dawb lias pem lawm, twb yog tias pom pom fuab tsis pom zoo xwb os. Ces nej saib seb na, tam sim no lawv cov tej pob kws uas kuv hais rau nej hais tias nyab tag, nyab tag lawm tiag na. Nyab tag lawm tiag na. No ces coj nej peb saib txog no xwb, coj nej mus tas lawm qhov na. Peb saib na, nyab tas li no na. Ua tej pob kws no mas li tag kis no kuv hais nej os, dej ci nkoom xwb tiag. Tsis muaj ib qho, kuv tsis muaj pom dej li no. Dej ci nkoom pem, cov phooj ywg na. Saib seb, nyab tag loj tshaj plaws na. Cov phooj ywg na, nej saib na, nyab loj npaum no li os, sawv daws tej pob kws ces vov lov tag hauv av li na. Cov phooj ywg na, teb chaws Nyab Laj thiab lub zos Lauj Lwm Dej na, Lauj Lwm Dej, Nam Tsam Lauj Lwm Dej, Tam Ngaum na, nyab tag lawm na. Nyab tag huv si na. Phooj ywg na, tam sim no mas nce kiag los saum tus kwv cov liaj na. Tus kwv thiab tij laug nkawd ob cov liaj tid nyab tag du lug na. Nyab tag du lug li lawm. Nej saib seb na, tus kwj deg mus raws cov ntoo no rau nrad xwb. Raws cov ntoo no rau nrad xwb, tab sis mas zaum no mas twb tsis raws ntoo li na, plawv dej cia li phua rhe qhov no nrad xwb, qhov tim ko yeej tsis muaj neeg kav hla li na. Ces tej me nyuam tsis muaj neeg kav mus hla tid li na. Nyab loj tiag, xyoo no mas rov qab muaj ntuj nag li no na, ua li os tas kuv kuaj qhov ib na, es nej tias, kuv hais tias nyab loj heev tsam av pob tej no na. Peb saib no xwb yom, kuv rov qab tso nej mus lwm qhov na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, tau nej saib ti nkaus ntawm ntug dej na, qhov chaw no hla tid na. Tu siab tshaj plaws, pom tias dej loj tag npaum no, dej phwj tag mus tid xwb na. Thiaj txwv tsis lawm pem xwb na cov phooj ywg na. Tu siab tshaj plaws, tej qoob tej liaj tid puas tsuaj puas ntsoog tas na cov phooj ywg na. Es pab hlub peb thiab os, peb tej qoob es zaum no puas tsuaj tas ces yeej xam tsis tau noj li na cov phooj ywg na. Tej liaj no zoo npaum no tab sis zaum no nyab kiag lwm no ces yeej tsis tau noj li na cov phooj ywg na. Ces kuv coj nej peb rov qab mus lawm nrad na yom, ces peb sib raws mus rau nrad na. Phooj ywg na, nej saib xwb na, nyab tag na. Dej ces yeej yuav nce mus rau saum zes liaj kuv hais rau nej tav tog tod lawm na. Phooj ywg na, peb tej liaj teb ces mas nyab tag li lawm os. Tu siab tshaj plaws na. Tsis xav kom zoo li no los zoo li no li lawm na cov phooj ywg na. Ces tu siab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Tsis pom qab yuav qhia leej twg thiab yuav pab li cas na. Coj nej peb mus lawm no mus nrad na. Kuv saib tiag tiag ces nej yuav paub tias peb yog liaj thooj li cas li na. Kuv tom no mus. Ntsis lias los yuav pob yuav pob thiab ne cov phooj ywg na. Coj nej peb mus saib seb lawv yuav tau ib lub thim diam rau nram qab nram no mas peb yuav saib seb na puas tsim nyog nyab tau thiab puas tsim nyog es yuav tau na. Yog hais tias tsim nyog tau mas li tau na yom. Yog tias tsis tsim nyog tau no ces lawv tsis txhob tau thiab na yom. Ces rau qhov hais tias nab loj tas zog na. Yog no ces nyab tag li na. Kuv cov liaj twb ntab plaws saum kuv cov liaj tag nrho li na. Tshuav kiag hauv lub nrab liaj tej, dej tsis tau nto xwb na, dej tsis tau mom cov lub nrab liaj xwb na, cov tod ces dej nyab tag li na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg na, tu siab tshaj plaws na. Nej pab saib na. Dej nyab loj tiag tiag na, tsis kav mus qhov mus lawm, mus qhov mus tsam mus tsis tau thiab yom. Ces hiaj txwv loj tiag tiag cov phooj ywg lauj. Lawv hais tias txawb zeb twb dhau hiaj txwv no tab sis mas lam yuav yog zaum no mas lawv tsis txawb zeb dhau sab ntug tid os. Hiaj txwv mas tseem tsis npaum no na, dej liab mas tseem tsis npaum no na. Dej liab mas tsuas yeej loj thiab dav thiab no mas rab dej liab yeej tsis loj npaum no na. Peb saib na, tej no twb tsis yog dej liaj li na, tw si peb loj li xwb na. Zaum no mas txhais qhia kiag rau nej tias loj tiag tiag li os. Loj npaum nkaus li xyoo, yuav xav npaum li xyoo tshav toob pob lawm na. Ces cov phooj ywg, xyoo teb chaws Nyab Laj no ib lub zos pob tag nrho na, xyoo ntawd ces qhia kiag rau nej tias nyab kiag ntws si los rau zes pem no los mus lawm na, zes no tshab plaws los mus na. Ces coj nej mus li no na, ntws si zes no tshab plaws na, ho tid ces tshuav kiag, tid ces zes tav kiag tim lawv qab tsev tid, ploj ntais na, ploj ntais lawm tiag tiag li no na. Ces zaum no tshuav kiag zes tid thiab xwb ntag os. Yog hais tias ntuj no thaj tsam yuav los nag li os ib ob xuab moos ntxiv ces yeej ploj li tiag tiag li na cov phooj ywg na. Nyob rau thaum tas kuv thaij kom tsob nyuam ntoo me qhuav rau pem toj pem, kuv tias nyob plawv dej, hauv plawv dej nyob tsob fuab nyab ntawm ko los rau tim no rau ntawm ntug dej xwb, thiaj yog plawv dej ho ntawm tsob fuab nyab tus ntoo ntawm ko, es tus kav nceb rub los ntawm ko mus rau pem ces yog hav liaj na, tab sis mas dej nyab tag li os ces cuag dej xwb na. Tej no los yeej yog dej tag li xwb na. Plov si xwb cov phooj ywg, tu siab tshaj plaws na. Peb tej liaj cov phooj ywg, txom nyem heev na. Tej no ke no twb ntws laub lug no xwb na. Ces yeej mus tsis tau qhov twg li na. Tsis tob thiab tab sis mas kuj hla kiag thiab cov phooj ywg na. Cov phooj ywg na, li no ntag os, dej nyob kiag peb tej liaj li no tag lawm ces, nej paub lub no, lub no hu nceb pov, nceb laug qaib no na, lub no noj thiab ntsw kua txob mas qab tshaj plaws na. Cov phooj ywg na, hais tias Nyab Laj tsis hlub peb los kuj tsis yog thiab yom, Nyab Laj kuj hlub hlub kawg. Muaj cov COVID-19 no los Nyab Laj kuj, thủ tướng trung ương kuj pab rau tej nyuag nyiaj, kab lwm kwv fiv miv lawm thiab kuj muab, thủ tướng kuj muab tau lub taub hau zeej thawj yog li lub taub hau tib neeg es lub hlis mob COVID ceev ceev ko mus ua tsis tau hauj lwm na yom, nyob rau cov hum niag na, ces lawv kuj muab tau ib lub taub hau thawj yog 700, ces muaj tej yim ces nws xya leej rau xya leej ces nws kuj tau li plaub tsom ntau na yom, ces nom tswv kuj hlub hlub kawg thiab los mas yom, tab sis lawv cov nyob rau ntawm qhov tej tej zaum lawv mus tsis tau txog los yog mus txog tab sis lawv hais tias Nyab Laj teb tsis hlub peb Hmoob no na yom. Nim no cia peb tej tib neeg tshaib tshaib nqhis nyob rau toj roob hauv pes na, es cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Meskas tau pab tau xa los ua vaj ua tsev rau lawv nyob los kuj ua lawv tsaug kawg nkaus thiab. Ces kuj tsis yog Nyab Laj tsis hlub na, Nyab Laj hlub peb kawg thiab os cov phooj ywg, tiam sis twb rau qhov tias coob coob es hlub tsis tau txhua thiaj li ua li no xwb. Tus COVID-19 no ces tiag tiag ces yuav tsum hlub rau txhua leej txhua tus thiab hlub peb sawv daws ib yam nkaus, pab rau sawv daws ib yam nkaus thiaj yog na. Tiam sis ho pab tsis tau li ntawd los nej txhua tus los twb txhob hnyav siab thiab txhob nyuaj siab, txawm pab rau lawv cov ua neej nyuaj txom nyem me ntsis los nej txhob tu siab na, cov phooj ywg na. Rau qhov tias qhov no kuv tus kheej los kuv xav hais tias lawv twb tsis pab rau nej ces pab rau kuv los tsis tas yuav no, tab sis mas qhia rau nej paub tias peb qee leej ces yeej tsim nyog yuav cov nyiaj ko kawg thiab na yom. Ces vim rau qhov tias peb nyuam qhuav ua neej no thiab peb yog tub ntsoj ntxhais ntsuag xwb ces peb yuav los kuj tsis ua cas mas yom, tab sis nyob li nej cov uas tej twb yog niam yog txiv los los puag thaum ntej ub nyob rau xyoo 2002 es kuv txiv nyob tseem vam tau kaum ntau lub xyoo ntawd nej twb nyob los lawm na, ces nej ho sib zog khwv thiab kom nej ho pab tau cov lwm leej lwm tus thiab na cov phooj ywg na. Nej saib na cov phooj ywg na, qhov no ces tsis paub tias qhov twg yog liaj li lawm os, tab sis txij tsob ntoo ntawd mus rau saud ces yog ib co liaj, mus rau tid yog ib co liaj ces cov liaj ces no ces pob tas li na. Cov phooj ywg na, qhia rau nej tias zaum no ces yeej yog xov xwm dej nyab liaj nyob rau teb chaws txheeb huj ntag na cov phooj ywg na. Ces hnub no na dej loj tiag tiag li cov phooj ywg, txaus ntshai tshaj plaws thiab, ab tsheb puv mus tau pem thiab, qhov twg los tsis pom kev mus li lawm. Nej saib na, tam no, peb mus saib no, txaus li ntug liaj no xwb na. Dej nyab liaj ces sab tshaj plaws li zaum no. Cov phooj ywg na, nej mam siab ntev na, nkag tej no xwb lauj. Cov no ces qhia rau nej tias tos tsis nyab los cov no, qhia rau nej tias yog tias nyab loj mas kuj nyab thiab os. Cov no ces yog thaum kev nrau av ces lawv yeej txhub ib co av ntau heev kawg lawm na cov phooj ywg na. Ces nws thiaj li tshuav qhov no tsis nyab xwb. Hais tiag tiag hais mas hais los ces txhua xyoo ces nyab tuaj ces yeej nyab tiag ntees xwb na. Nej saib nej zoo li qhov no, tsoom phooj tsoom ywg na. Nej cov niam txiv cov txiv txhua leej txhua tus nyob rau sab Amelikas thiab nyob rau txhua qhov los nej txhob tu siab txhob xav li cas thiab. Kuv los txom txom nyem thiab kuv tsis tau muaj koob thaij coj los thaij, es kuv siv xov tooj thaij tej xwb es nej siab ntev na, cov phooj ywg na, thiab cov niam cov txiv na. Hnub no qhov kuv tuaj thaij ces mob kuv siab heev na. No lov kom nej thiaj pom na. Mob kuv siab li os cov niam cov txiv, kuv tej liaj nyab tag na. Xyoo no kuv khwv khwv mus ua ib xyoos zog na, ces tsaib no kuv ntiav lawv ua kuv cov liaj xwb, ces kuv cov liaj lawv ua tsis zoo pes tsawg, ces kuv cov liaj tsis zoo li, ces muab tau 10 tawm hnab xwb, txhua xyoo ces kuv muab tau 20 30 hnab na, ces poob lawm 100 feem pua, ces poob lawm 50 feem pua cov niam cov txiv. Ces xyoo no kuv khwv khwv mus ua ib xyoos zog poob kuv tsev neeg, kuv tsev neeg muaj rau leej na, rau leej ces yog peb peb leej khwv tau xwb na, thiab kuv tseem yug ib tug kwv, peb yog kwv tij ntsuag, kuv tus kwv tseem mus kawm lab kaum pem txheeb hu thiab na yom. Ces kev mus kawm ntaub kawm ntawv ces siv nyiaj loj loj na. Hnub no ces cov liaj nyab tag tu siab tshaj plaws cov phooj ywg, zoo li no yus tej liaj cia li tsuag zuj zus lawm tsis zoo lawm ces tu siab tshaj plaws. Xyoo no kuv yog los ua ces kuv cov liaj zoo zoo kawg na, nej saib na. Qhov es tawm ob peb tsob me pem na, ntsuab xiab xwb thiab kuv xyoo no kuv ua no ces kuv ua zoo zoo na ces zoo kawg nkaus li, tab sis zaum no dej muab nyab tas lawm na, cov niam cov txiv na, tu kuv siab tshaj plaws li. Kuv tseem yug kuv tus kwv mus kawm lab kaum rau pem thiab, ib lub hlis noj li 2 lab nyiaj 3 lab nyiaj na, ces ib lub hlis ces li 2 lab 3 lab tej na. Kuv tsheb los yuav tau caij, nyiaj diam yuav tau them na, ces tu siab tshaj plaws zaum no ces nyiaj los poob tsheej tog ho. Xyoo no mob mob covid thiab ces nws los pab tsis tau kuv ua liaj thiab na, ces kuv ntiav lawv ua kiag thiab xwb ces muaj ob tug niam txiv thiab kuv tus muam peb peb leej ua ntej xwb ces pab lawm cov phooj ywg na. Peb saib kuv cov liaj qhov ntsuab ntsuab heev na, ntsuab ntsuab es tawm no na. Ces yog dej muab nyab tag lawm os cov phooj ywg, yog tias ntuj tu nag lawm no ces tsheej zaum yuav tsis nyab ntxiv lawm thiab, tab sis yog ntuj tsis tu nag no ces tseem yuav rov qab ploj ntais cov liaj, ploj ntais cov yub pem ko na, ploj ntais cov nplej pem ko ces ntshe yuav tu siab heev thiab na. Ploj ntais cov nplej ntawd ces dej ntws si puag tom tej tod na, ces kuv tu siab heev li os. Es xyoo no kuv li mov twb tsis txaus noj, kuv yuav ib xyoos mov noj xwb na, noj tsiab tag ces mov twb tag lawm ces kuv mus khwv nyiaj ces kuv yeej xub xib yuav mov rau kuv tsev neeg noj xwb os cov phooj ywg. Nej nyob rau txhua lub teb chaws nej vam meej lawm ces tej zaum nej kuj tau zoo tshaj plaws na cov phooj ywg na. Ziag no yuav txawb kiag rau qhov no thaij a ka loo rau nej saib. Cov phooj ywg na, nyob rau qhov no na, nej saib os, mom kiag tus choj thiab tus liab liab no lawm na. Yog tias ntuj tu nag ces ntshe yuav khwm zog na, tiam sis yog tias ntuj tseem rov qab los 2 xuab moos ntxiv thiab ces ploj kiag tus liab liab no es tiaj ntawm kiag hiaj txwv xwb ces kuv cov liaj ces du lug li na. Zaum no dej ntws si saum kuv hav liaj xwb cov phooj ywg. Tu siab tshaj plaws, yog tias nyab ob hnub peb hnub ntxiv ces kuv tej liaj tuag tas li na. Tab tog khaub tog cav los tab tom los sis dug xwb, nej paub tias zaum no nrad ces thiaj yog plawv dej xwb, ho nrad ces twb tsis yog plawv dej thiab na. Nyab loj heev cov phooj ywg na, zaum no na. Nyab kiag no na, ti nkaus tej no li lawm cov phooj ywg. Qhov uas kuv hais rau nej na, kuv hais tias yuav nyab tej no u lug no na. Koj saib na, hmo ib thaij rau nej saib mas nyab txij ntawm uas ze tawm yub ko rov nram hav no, rov ze hauv thiab xwb. los mus nrad xwb na. Thiab tag kis no na yom, tag kis no tej zaum nej zaum no nej twb pom kuv zaj video lawm thiab yom. Tag kis no ces cov liaj kuj tsis tau nyab loj pes tsawg na. Zaum no ces twb nyab tag nrho lawm na, zaum no dej ntws si no nrad xwb, cov phooj ywg na. Ces qhov kuv hais nej na, ces ib niam txiv poob dej ces poob kiag qhov hauv dej tsaws tsaws dawb dawb no na, poob kiag rau qhov no ces ploj ntais no mus rau nrad ces thiaj li tus niam ces tawm plaws ib pliag ib pliag xwb lauj, ces tshuav tus txiv, tus txiv thiaj tawm tau rau nram tsob ntoo nram hav ko, tawm tau los mus lawm ces lawv thiaj ib tug npawg thiaj tuaj pus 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 tus niam na, pus ces pus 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 mus txog nram tsob ntoo loj loj nrad, ces nram ko muaj ib lub qhov ntuj na, ob tug plhaw twm sib puab nrees mus kav lub qhov ntuj ko nqus nrov lug xwb na, yeej tsis pom li na, tab sis rau qhov tias ntshe ntuj tsis yooj thiab lub qhov ntuj thiaj tsis nqos na, ces thiaj li ploj mus rau, thiaj tawm rov mus rau sab nrad lawm thiaj li tsis poob, thiaj tsis poob rau hauv xwb os cov phooj ywg os, ces thiaj poob tsis tau mus rau hauv xwb no yom. Ces ua li kuv hais nej na, kuv hais nej tias nyab loj ntxiv ces kuv yuav thaij ntxiv no na. Zaum no ces kuj yog nyab loj heev thiab na, tab sis nws kuj nyab tsis tau ntev pes tsawg na, nyuam qhuav nyab kiag tau thaum lub sij hawm 2 moos ko los rau zaum no xwb. Thaum 2 moos ntawd kuv cov liaj no na, haj tseem tshuav kiag tom no na, tiv qhia rau nej na. Tsuas yog nyab zes hauv qab pom dej ntws ntws ua rag ntawd na, ntws ntws ua rag lawm tus zog ntawm ko, zes ntawm ko nyuam qhuav nyab ib nyuag tog me me xwb tab sis muaj li 2 xuab moos 3 xuab moos rau zaum no xwb ces tiaj ntees kuv cov liaj li na cov phooj ywg na. Raws li qhov video uas kuv nyob pem roob thaij es pom zaj tswv laj kab es dub dub tod na yom, es los pem tsob pem yog txiv lws na, los pem ob tsob txiv lws ko sib raws los nram ko na, ces qhov tswv laj kab ntawd na yom, ces twb nyuam qhuav kuv cov liaj tseem tawm na, twb tsis tau nyab na, tab sis zaum no twb nyab kiag na cov phooj ywg na, nyab kiag lawm ces kuv liaj tu siab tshaj plaws li cov phooj ywg. Ces no ces liaj ces tsis tsheej yuav tas thiab na. Qhov no ces yog ntuj ua lawm ces tsis pom qab tu siab rau ntuj es lam tu siab rau saum YouTube thiab lam ua ib siab xwb os, twb tsis pom qab tu siab rau ntuj li na cov phooj ywg na, vim rau qhov tias yog ntuj ua xwb, tsis yog yus ua ces tsis yog tib neeg ua. Yog hais tias yog muaj ib tug tib neeg nyob qhov twg ua li no ces ntshe yuav tau mus muab nws cem li na cov phooj ywg na, tab sis mas nws thiaj li zoo yus siab, tab sis mas tsis yog ntuj ua, tsis yog Hmoob ua, yog neeg, yog ntuj ua xwb ces yus tsis pom qab cas na, yus tsis pom qab tu siab rau ntuj na, ces ua ib siab xwb. Dej ntws si zes no los lawm xwb cov phooj ywg, yog hais tias tseem loj mus ntxiv thiab ces yeej tsis pom qab hais li na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg na, muab tej no xov tag lawm thiab, tsis pom qab yuav hla qhov twg mus li. Qhov no lab lab lawm na. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv nyob rau txhua txhua lub teb chaws thiab txhua txhua lub zos, nej puas paub hais tias peb ntawm no dej nyab loj heev, tiam sis yog nej leej twg xav pom thiab xav saib nej hu tau rau kuv tus Facebook, tus Facebook hu ua, tus Facebook yog hu ua Xyooj Zoo Zoov, ho nej saib pom tus Hoim Teb Lam Ntxis no, ces tus ko kuj yog kuv tus thiab, tab sis tus ko kuv tsis tshua qheb, tus ko kuv phooj ywg tsawg ces kuv tsis tshua qheb. Kuv siv ib lub xov tooj xwb ces kuv tsis tshua qheb, ho tus Xyooj Zoo Zoov ces kuv qheb txhua hnub txhua hmo na. Cov phooj ywg na, dej muaj peev xwm puj ua nws lawv cov tswv laj kab nrad ya quaj vwm dua puag nram ub nrad lawm na. Ces tu siab heev os. Ces zaum no ces coj nej peb mus saib kiag qhov uas tsis tsim nyog saib thiab qhov uas tsim nyog saib li cas na. Cov Phooj ywg na. Tiag na, dej tseem npoos xwb na. Zaum no ces nram ces yog mus hla ces yeej txi kiag duav siv tej li na. Ces kuv taug kev puag pem ub coj nej peb saib puag pem ub tuaj na, tuaj txog rau qhov no na. Ces qhov no dej dav li dav, nyab dav li dav xwb na. Ces qhia rau nej paub tias pawg zaum no cuag khaub no na, ces lawv cov laj kab xov hlau no na, poob tag los no los nplawm tag los no ces lawv cov liaj ces tsis tsheej yuav tag li lawm na. Twm sim rau puag tod lawm tiag tiag li cov phooj ywg, hnub no mas loj tag tag na, hnub no hnub loj dua ntais. Tag kis no kuv hais rau nej tias kuj tsis tau paub yuav loj npaum twg thiab tab tag, tag kis no ces lawv cov liaj no kuj lam nyab me ntsis thiab tawm yeej tseem tawm na. Ces zaum no ces nyab kiag lawm na. Ces kuv tso peb saib li no xwb, yog hais tias kaj ntug tej lwm xob hnub tseem nyab loj tshaj no ntxiv no ces kuv mam li tso rov qab peb, kuv mam rov qab thaij rau peb saib ntxiv, ho yog tsis nyab loj lawm no ces kuv yuav tsis thaij ntxiv lawm na. Ces kaj ntug tag kis ces tej zaum nws nyab rau, nws yuav tsis nyab lawm thiab zaum no ces kuj yog zaum kawg tsis nyab lawm na. Ces cia siab hais tias yuav tag rau zaum no yuav tsis nyab ntxiv lawm es peb tej liaj thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab rau peb tej liaj na cov tsoom phooj tsoom ywg na. Saib li no xwb, lub no yog lub 6 hli 7 hli ntuj no na, 6 hli ntuj ces qhia rau nej hais tias lub 6 hli ntuj nyab ib zaug, lub 7 hli ntuj nyab ib zaug ces li tag tau no, tab sis mas twb thiaj tej xyoo ces nws nyab ob zaug peb zaug ua ntej thaum lub 6 hli lawm ces tej zaum lub 7 hli kuj tsis nyab lawm thiab, tab sis tsis paub tias yuav nyab los tsis nyab, tab sis tsuas muab hais li tau li ntawd xwb, yog ntuj ua thaum twg ces tsis paub li. Thiab ntuj nyab loj loj no ces thov kom peb tsoom niam tsoom txiv nej txhua leej txhua tus mus qhov twg los nej ceeb faj thiab. Cov pob kws nrad ces koj saib zaum no na, cov pob kws nrad ces ua zog koog xwb na, dej nplawm ces ua zog koog xwb. Nej saib zoo, nej saib zoo na, tej zaum kuv lub mai pom tsis tshua haib pes tsawg no, yog los los nag pom tsis tshua haib thiab. Cov pob kws no ces ua zog koog qaib loj qaib dab qaib de rau ub rau no xwb, cuag tuaj cua xwb os. Ces cov pob kws no ko ces loj ntsis ntxiv ces cov pob kws ko ces ya tiaj ntees li xwb na. Loj tiag tiag cov phooj ywg lauj, tsom kws no mas nej pom mas loj tiag tiag li lauj. Ces tsuas saib los txog txij no xwb, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, es peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab sib ntsib dua lwm qhov na. Thov kom nej cov taug kev los nej ceeb ceeb faj tsam av ho swb los ces ho nyuaj thiab na, yom, raug rau peb leej twg los twb tsis zoo na. Nyob zoo peb txhua leej txhua tus, kuv Muam Xyooj coj peb los saib dej loj li no xwb, dej nyab liaj nyab dej loj npaum li no xwb. Nyob zoo peb txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv sawv daws kwv tij neej tsa nyob rau saum Facebook los yog nyob rau saum huab saum cua na. Es sib ntsib dua tsoom phooj tsoom ywg.